Quoi? Tandis que Néron s'abandonne au sommeil, faut-il que vous veniez attendre son réveil? Qu'errant dans le palais sans suite et sans escorte, la mère de César veille seule à sa porte. Madame, retournez dans votre appartement. Albine, il ne faut pas s'éloigner un moment. Je veux l'attendre ici. Les chagrins qu'il me cause m'occuperont assez tout le temps qu'il repose. Tout ce que j'ai prédit n'est que trop assuré. Contre Britannicus, Néron s'est déclaré. L'impatient Néron cesse de se contraindre. Las de se faire aimer, il veut se faire craindre. Britannicus le gêne, Albine. Et chaque jour, je sens que je deviens importune à mon tour. Quoi? Vous à qui Néron doit le jour qu'il respire, qu'il avait appelé de si loin à l'Empire? Vous qui, déshéritant le fils de Claudius, avez nommé César l'heureux Domitius, tout lui parle, madame, en faveur d'Agrippine. Il vous doit son amour. Il me le doit, Albine. Tout, s'il est généreux, lui prescrit cette loi. Mais tout, s'il est ingrat, lui parle contre moi. Oh, s'il est ingrat, madame, toute sa conduite marque dans son devoir une âme trop instruite. Depuis 3 ans entiers, qu'a-t-il dit, qu'a-t-il fait, qui montre que Rome est bien gouvernée? Rome qui, depuis 2 ans, par ses soins, sont gouvernés. Et il la gouverne en paix. Enfin, Néron naissant, et comme Auguste vieillissant. Non, non, mon intérêt ne me rend point injuste. Il commence, il est vrai, par où finit Auguste. Mais crains que l'avenir détruisant le passé, il ne finisse ainsi qu'Auguste a commencé. Il se déguise en vain. Je lis sur son visage des fiers Domitius l'humeur triste et sauvage. Il mêle avec l'orgueil qu'il a pris dans leur sang la fierté des Nérons qu'il puisa dans mon flanc. Toujours la tyrannie a d'heureuses prémices. De Rome pour un temps, Caius fut les délices. Mais sa feinte bonté se tournant en fureur, les délices de Rome en devinrent l'horreur. Que m'importe après tout que Néron plus fidèle d'une longue vertu laisse un jour le modèle? Ai-je mis dans sa main le timon de l'État pour le conduire au gré du peuple ou du Sénat? Ah, que de la patrie il soit s'il veut le père, mais qu'il songe un peu plus qu'Agrippine et sa mère. De quel nom cependant pouvons-nous appeler l'attentat que le jour vient de nous révéler? Il sait, car leur amour ne peut être ignoré, que de Britannicus Junie est adoré. Et ce même Néron que la vertu conduit fait enlever Junie au milieu de la nuit. Que veut-il? Est-ce haine? Est-ce amour qu'il inspire? Cherche-t-il seulement le plaisir de leur nuire? Ou plutôt, n'est-ce point que sa malignité punit sur eux l'appui que je leur ai prêté? Vous, leur appui, madame. Arrête, chère Albine. Je sais que j'ai moi seul avancé leur ruine. Que du trône où le sang l'a dû faire remonter, Britannicus par moi s'est vu précipiter. Par moi seul, éloigné de l'hymen d'Octavie, le frère de Junie abandonna la vie, Silanus, sur qui Claude avait jeté les yeux, et qui comptait Auguste au rang de ses aïeux. Néron jouit de tout, et moi, pour récompense, il faut qu'entre eux et lui je tienne la balance, afin que quelques jours par une même loi, Britannicus la tienne entre mon fils et moi. Quel dessein! Je m'assure un port dans la tempête. Néron m'échappera si ce frein ne l'arrête. Prendre contre un fils tant de soins superflus? Je le craindrai bientôt, s'il ne me craignait plus. Une juste frayeur vous alarme peut-être. Mais si pour vous Néron n'est plus ce qu'il doit être, du moins ce changement ne vient pas jusqu'à nous. Ce sont des secrets entre César et vous. Quelque titre nouveau que Rome lui défère, Néron n'en reçoit point qu'il ne donne à sa mère. Sa prodigue amitié ne se réserve rien. Votre nom est dans Rome aussi saint que le sien.
À peine parle-t-on de la triste Octavie. Auguste, votre aïeul, honora moins Lévie. Néron, devant sa mère, a permis le premier qu'on portât des faisceaux couronnés de laurier. Quels effets voulez-vous de sa reconnaissance? Un peu moins de respect et plus de confiance. Tous ces présents, Albine, irritent mon dépit. Je vois mes honneurs croître et tomber mon crédit. Non, non, le temps n'est plus où Néron jeune encore me renvoyait les vœux d'une cour qu'il adore, lorsqu'il se reposait sur moi de tout l'État, que mon ordre au palais assemblait le Sénat, et que, derrière un voile, invisible et présente, j'étais de ce grand corps, l'âme toute puissante. Les volontés de Rome alors mal assurées, Néron de sa grandeur n'était point enivré. Ce jour, ce triste jour frappe encore ma mémoire, où Néron fut lui-même ébloui de sa gloire, quand les ambassadeurs de temps des rois divers vinrent le reconnaître au nom de l'univers. Sur son trône, avec lui, j'allais prendre ma place. J'ignore quel conseil prépara ma disgrâce. Quoi qu'il en soit, Néron, d'aussi loin qu'il me vit, laissa sur son visage éclater son dépit. Mon cœur même en conçut un malheureux augure. L'ingrat, d'un faux respect colorant son injure, se leva par avance et courant m'embrasser, il m'écarta du trône où je m'allais placer. Puis ce coup fatal, le pouvoir d'Agrippine, vers sa chute à grands pas chaque jour s'achemine. L'ombre seule m'en reste, et l'on n'implore plus que le nom de Sénèque et l'appui de Buru. Si de ce soupçon votre âme est prévenue, pourquoi nourrissez-vous le venin qui vous tue? Daignez avec César vous éclaircir du moins. César ne me voit plus, Albine, sans témoin. En public, à mon heure, on me donne audience. Sa réponse est dictée, et même son silence. Je vois deux surveillants, ses maîtres et les miens, présider l'un ou l'autre à tous nos entretiens. Mais je le poursuivrai, d'autant plus qu'il m'évite. De son désordre, Albine, il faut que je profite. J'entends du bruit. On ouvre. Allons subitement lui demander raison de cet enlèvement. Surprenons, s'il se peut, les secrets de son âme. Mais quoi? Déjà Buru sort de chez lui,